Ania la ketdin? Ay, diak makaturog gapu kadagita a tukak. Makatagtagarida. Kaska met la saan a dimmakkel ditoy barrio. Ket ita laeng manen nga agkukak-kukak dagita a tukak. Ita laeng ngamin a nagtudo. Ay, adda koma dagiti agtiliw kadagita a tukak, ta tiliwenda amin idan tapno awan ti natagari. Ay, wen ania? Padasenmin sa ken ni bayaw ti agsilaw iti tukak, a. Kunam met la no kabaelak. Ket no kanayonkami nga agsilaw iti tukak iti daydi tatangko, adu ti masilsilawanmi nga ilaklako daydi nanangko. Padasek man nga ayaban ni Bayaw Manuel, ta inkami man agsilaw iti tukak. Oh, bayaw, ania ngay dayta ar-aramidem? Nay, sika met, bayaw. Agar-aramidak man iti kulongan ti manokko, bayaw. Kasta gayam. Adda kadi aramidem inton rabii? Ay, ket maturog a. Ti kayatko a sawen, awan papanam. Ket no agar-arbis, makapasadut met ti rummuar no agar-arbis. No kayatmo, bayaw, mapanta agsilaw iti tukak. Ay, ket mapanta a. Ket no agbirbirokak iti kaduak a mapan agsilaw iti tukak, ta nagaduda ita. Ala man ngarud, bayaw. Mapanta. Sige, bayaw. Isaganak man ngarud ti pagsilawko. Dagasenkanto idiay balayyo. James, agriingkan. James. Dika man mangringing. Ni, ta iwadagnak ketdin. Oy, agriingkan, ta itaynaka pay nga ur-urayen ni manongko. Apay nga ur-urayennak? Nagsaritakayo met gayam a mapankayo agsilaw iti tukak. Aha. Ay, wen gayam ania? Makisarsaritaka a dimo met tungpalen. Ay, nalipatak metten. Adda gayam nga agpayso tungtonganmi. Nagadu nga agpayso ti tukak ita, bayaw. Silawam, ta siak ti agtiliw. Adu ti mayawidta, bayaw. Oh, idiay a banda, oh. Nagaduda idiay. Sige. Tiliwenta amin ida, bayaw. Oh, agumaka nga agsida iti tukak ita, baket. Innak ilako daytoy ken ni Nana Kuratsa, ta idi pay a mangibagbaga. Makaammoka, a, no isu ti kayatmo. Addan pang-allowance dagiti ubbing a mapan ageskuela. Inton bigat manen ti rabii, mapankami manen agsilaw ken ni bayaw. Ay, kayatna a rinabiikayon a mapan? Kayatna, ket no hiligna gayam ti agsilaw iti tukak. Ay, umaymo laeng ilako kaniak no adda masilawan ni lakaymo a tukak. Wen a, nana, paboritomi ngamin ken ni lakayko ti adobo a tukak. No koma ta kabaelanmi pay laeng ti mapan agsilaw, ay, mapankami a ken ni lakayko. Ay, ngem saanmi ngamin a nakabaelan. Ay, kasta kadi, nana. Oh, ket mano ti bayad amin dagiti tukak a lakom? Ni Bayaw James ngay? Nakaturog, Manong. Ne, nalipatanna manen aya a mapankami agsilaw iti tukak ita? Nalipatanna manen a. Ay, innak riingen. Ay, unayen. Ania metten dayta a tao ta kanayonna a malipatan ti pagnayo a dua? Sigurado ngamin nga adu manen ti masilawanmi ita a tukak. Adu manen ti ilakom inton bigat, adingko. Aha, ay. Nay, apay ngay, bayaw, ta agsuysuyaebka pay met? Makaturturogak pay ngamin, bayaw. Kayatko koma pay ti maturog. Bayaw. Apay ngay? Awan met lat mangngegkon a tukak. Sabali ngamin ditoy napananta. Ha? Sabali? Ket adda ngarud masilawanta ditoy? Bareng a, imbaga ngamin diay kumparek a napanda met nagsilaw iti tukak idiay nagsilawanta idi rabii. Isu a sigurado nga awan maalata idiay. Aya, isu a ditoy metten ti napananta. Mangmangegmo daydiay, bayaw. Ni, tukarmo. Kasla agkankanta. Asidegtan sa metten iti videoke bar. Ni, kasanota ngarud a makasilaw iti tukak ita, ket sabali met ti nagturonganta? Diak ammo nga adda gayam videokean ditoy a banda. Uray siak. Oh, daytan diay videokean. Ni, naglawag met ditan. Adu ti agin-inum a. Ay sus, bayaw, agkaiwara a babbai ti adda iti ruar. Wow, bayaw, nagkikiting ti shorts da, ken adda pay nakapalda. Ay, bayaw, agawidtan. Sabalin daytoy naturongta. Apay nga agawidta ngay? Ania ngay ti masilawanta a tukak ditoy? Adda. Sabali a tukak. Ania? Sika, ta baroka pay, bayaw. Bareng ditan a masarakak diay nabayagen a birbirokek a kapunganko. Ket kasanon ngay ti panagsilawta iti tukak? Agsilawta inton madamdama. Unaenta pay dagitoy dadakkel a tukak. Ania? Sika a talaga, bayaw. Bayaw, nagpaspas met ti panagtagaymo, isu a nabartekka a dagus. Imbag ngarud, ta intugot iti pitakak nga adu ti kuartana. Hello? Ag-order kayo kadi pay? Wenno siakon ti orderenyo? Bayaw, naglapsaten a babai daytoy immasideg ditoy lamisaanta. Ania ti makunam, bayaw? Orderakon. Ania kadi ti pagtungtungtonganyo? Iramandak met, a? Adda laeng pagsarsaritaanmi ken ni bayawko. Oy, iramandak met, a. Orderakon, bayaw, a. Ay, nagpintas daw. Kasano diay panagsilawta iti tukak, bayaw? Ania a tukak? Kua, diay kukak-kukak kunana. Bay-am pay laeng dayta kukak-kukak. Sagmamanoka aya, ading, ta orderankan. Maymaysa laeng met a bassit a tukak dayta aglagto-lagto dita basket nga inyawidmo, James. Apay ngay? Awan ti nasilawanmi ita. Ket no nagadu ti tukak nga agkukak-kukak idi rabii? Ket no nagadukami met a nagsilaw idi rabii? Immadukayon? Wen, nasurokkami a 10. Kasta aya, ket ni manongko ngay met? Agpadakami met laeng a iti natiliw. Maysa laeng a bassit a tukak? Ket wen. Ni, kunak man no mapunno daytoy basketyo. Sa pay nag-order ni Nana Kuratsa iti adu. Bayaw, sublianta dagiti babbalasang a kina-date-ta idi rabii. Nagmayat gayam ti adda kapinnonganna sika. Sublianta manen ida? Adda kuartak no kakasta a banag. Ha? Ket kasanon ngay ni baketko? Ay, nagkapuykan, bayaw. Di ibagam a mapanta manen agsilaw iti tukak. Ay, wen ania. Kasta laeng ni misismo. Bula-bulatsingem laeng. Mayaten. Ne, nakariingkan. Itay pay a. Kababain met ken ni bayaw no pagurayem pay. Bayaw! Oh, adda met gayamen ni Manong. Nay, kunak man no nakaturogka manen, bayaw. Ay, saanen, bayaw. Nakababain met kenka no riingendak pay. Ala, mapantan. No nakasaganakan, di mapantan. Mapankayon? Ket wen. Kasano a mapankayon? Ket awan met awityo a pagsilaw. Ay, wen ania. Sika met, bayaw, nalipatam ti kaimportansian. Diay ngay basketyo? Alamon, bayaw. Apay, managlilipatka itan? Ay, wen, bayaw. Innak alaen dagiti kasapulak. Bayaw, nagadu a tukak ti agun-uni. Bay-am pay laeng dagita a tukak. Agumada nga agkukak-kukak. Kayatmo a sawen, agdiretsota manen idiay videokean? Ket wen a, nasken a masapata, ta agur-uray dagiti chicks idiay. Sabagay met ketdi a. Oh, mangmangegmo daydiay. Madaman ti panagkakantada, bayaw. Kayatna a sawen, asidegtan. Ay na. Nagragsakak, bayaw. Uray siak met a, kitaem man. Agingga't la payagko ti isemko, o. manen nga agbayaw? Talaga nga addakami manen, ading. Ayanna ngay jay ka-date-ko? Kua. Adda pay laeng idiay nga ag-make-make up. Kayatna a napintas a sumango kenka. Ah? Ala, umunegkayo ta aginumtayo pay. Ay, ket wen a. Umaykan, bayaw. Nini. Ania jay limmabas ditoy sakak? Tukak sa met. Tiliwek kadin, bayaw? Bay-am pay laeng dayta tukak. Makidate-ta ketdi dita uneg. Adda dakkel a tukak idiay. Ay, wen ania? Apay ngay nga awan met laengen da James ken ni manongko? Aldawen, nagsilawanda ngata ngay iti tukak. Ay, balasangko! Adda kadin diay order-ko a tukak? Awan, nana. Saan pay met a simmangpet ni lakayko a nagsilaw idi rabii. Isu koma ti kayat ni lakayko a lutuek a sidaenmi. Ay, uray siak ngarud, ket masdaawak no apay nga awanda pay. Ala, no sumangpetda, ket adda masilawanda, ipanmo laeng idiay balaymi, wen? Wen, nana. Gulpiak amin diay natiliwda a tukak. Bayaw, ania ngay ti irasonko ken ni baketko no apay nga itata laeng a nagawid? Saanta met ngamin a napupuotan ti oras. Nagmayat ngamin ti adda kapimpinnonganna, bayaw. Delikadoak ken ni baketko no maammoanna nga adda sabali a kinapinnonganko. Danagmon aya, bayaw. Apay ngamin a maammoanna? Diak met ibaga. Rumbeng laeng a saanmo nga ibagbaga, bayaw. Alangan met nga isagmakka, bayaw. Ket sika ti kadkaduak nga agsilsilaw iti tukak. Umunegta pay ngarud dita balay a, bayaw, ta agkapita pay. Agawidakon, bayaw. Ta innak metten pakanen dagiti tarakenko a manok ken pato. Inton rabiinto manen a, bayaw. Ania ngay ti aramidenta inton rabii, bayaw? Kas iti sigud angar aramidenta. Ania ti aramidenyo? Aha. Baket? Addaka dita malikudanmi? Itayak pay nga agdengdengngeg iti saritaanyo a dua. Nangngegmo amin a nagsaritaanmi, ading? Amin-amin a nagtungtonganyo, nangngegko. Pati jay. Pati jay kapinpinnongan, nangngegko met dayjay. Baruak pay, adingko. Ket sika, James, baroka pay, ha? Saanen a, ta asawakan. Mano aya a kapinpinnongan ti kasapulam? Maysa laeng, baket. Sika laeng. Bayaw, agawidakon. Innakon, adingko. Agsilawta kadi iti tukak inton rabii, bayaw? Siakon ti mangsungbat. Saanen, huston dayta a panagsilawyo iti tukak. Baket? Maturogkan. Apay, dimo mangngeg ti uni dagiti tukak? Mangmangngegko, ngem makaturturogak. Siak ket saanak pay a makaturturog. Nagtagarida ngamin. Masapul a mapanko ida silawan ken tiliwen. Kayatmo ta pagkukakenka nga agpatnag, ha? Ay, saan met a, baket. Maasika kadi kaniak? Agsilaw iti tukak, ngem sabali met gayam ti silsilawanyo? Ni bayaw met ngamin. Insungsongnak. Ket simmurotka met. Inawisnak gayam. Ammokon ti style mo. Rasonmo laeng dayta. Ngem kinapudnona, kayatmo met. Ala, maturogkan. Bay-am dagita a tukak nga aguni-uni dita. Bay-am a sabali ti mangsilaw kadakuada. Sayang dagita a tukak. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Sadino ti naggapuam, Abi, anakko? Iti restaurant nga ipaspasubla ti kaarrubatayo, nanang. Napanko la kinita no mayat met laeng. Ket sublatem ngarud. Koma a, nanang, ngem dakkel met a gatad ti dawdawatenda. Pasublat puesto ngamin daydiay. No alaek, kukuak amin a gamit daydiay. Dimo mabalin ti ag-loan, aya? Ket no adu pay ti loan-ko a diak nabayadan, nanang. Dayta nga agpayso ti rigatna ket. No apay ngamin a loan-ka a loan met idi. Sayang ngarud, nanang. Agraman pag-out of town mo, i-loan mo pay. Isu ngarud nga agnegosioak tapno makabayadak, nanang. Ah, ammokon ti aramidek tapno adda pagpuonak, nanang. Agkapika pay a, Mari Abi. Agyamanak la unay, Mari Merlin. Ania ngamin ti umaymo ibaga a kunam, Mare? Kua, Mare, kastoy ngamin. Agnegosioak met. Siak ti mangsublat iti ipaspasublatda a restaurantda. Apay ngarud a siak ti pangibagbagaam iti dayta, Mare? Kayatko a sublaten, Mare. Isuna laeng ta kurang ti budgetko. No kayatmo, pagguduaanta ti mabayadan, Mare. Daytoy ti listaan dagiti gamit iti daydiay a restaurant. Daytoy met ti total ti bayadanta. Ni, dakkel met gayam, Mare. Wen, ngem mabawita a dagus, ta adu ti customer, Mare. Ipasublatda ngamin ita, ta agabroaddan. Dika madanagan. No adda ti ganansia, o di pagguduaantanto. 50% ti bagik, bagim met ti 50%. O, sige. Kasaritak ni lakayko no ania ti maibagana, Mare. Bareng umannugot daydiay. Dayta ti gatad a pagguduanmi ken ni Mare Abi, lakay. No pagguduanyo, di pagbingayanyo met ti ganansiayo. Wen a, lakay, 50% kaniak, 50% met kenkuana. Mangalakayo iti tauhanyo, a. Sigurado a, lakay, ta diak met masango ti agtrabaho idiay. Adda met anakta nga aw-awirko. Panagkunam, baket, saankayo ngata a malugi dita? Adu kano met ti customer, lakay. Ania ngata nga agpayso? Isu pay koma met ti mabingayko dita, lakay. Tapno matulonganka met laeng kadagiti gastos ditoy balay. O, sige. Mangiruarka iti kuarta. Ngem siguraduem laeng a nga adda ti share mo dita, baket. Amangan no utang met ti kayat ti kumarem. Ay, saan, lakay. No pagguduaanmi ti bayad, restaurantminto daydiay a dua. Immannugoten ni lakayko, Mare. Ayan ngay ti kuarta, Mare? Adtoy. Ngem sakbay nga itedko kenka, adda man pay kayatko a lawlawagan, Mare. Ania dayta, Mare Merlin? Ay, okay laeng a saanak nga agtrabaho, Mare. Adda latta ti maalak a bingayko? Ay, ket wen a. Mangalata iti sueldoanta. Kalpasanna, maibawas amin a gastos no mano ti sales iti makabulan. Ti mabati, isu ti pagguduanta. Okay, Mare. Maawatak itan. Adtoyen ti kuarta, Mare. Okay. Ala, saakto ag-update kenka no kasano. Kasaritak pay ni Dencio. Sumarungkarkanto laengen idiay no saanka a busy. Tapno makitam met ti negosiota. Nagtrabahoka iti restaurant idi, saan kadi, Manong Dencio? Wen, apay kadi, Abi? Amangan kunak no kayatmo a purdiaenka. Apay, adda restaurantyo aya? Aniaka la ketdin? Adda a. Siak ti mangsublat iti restaurant da Gia. Restaurantmi daydiay ken ni Mare Merlin. Ah, kasta kadi? No kayatmo, sika koma ti tangdananmi. Agbirokkanto iti dua a kaduam. Tay close friend mo a, tapno nalaka laeng a kasarita no kua. Sige. Mano ngay ti purdia? Minimum latta a. Ala, umaykanto idiay balay no saanka a busy. ta pagsaritaanta dagiti rumbeng a maaramid. Kumusta ti saritaanyo ken ni Dencio? Mayat kadi? Wen, nanang. Ket kaano ngarud a mangrugida? Inton sumaruno a lawas, nanang. Inton sumaruno a lawas ngamin ti nagtulaganmi ken Gia. Di bisikanto met. Wen a, nanang, asikasuek metten ti negosiomi ken ni Mare Merlin. Mayat dayta. Kas makitak ket napigsa met ti restaurant da Gia. Wen, nanang, adda payen ti sukida. Ay, ket mayat a. Adda ti pagrugianyo iti kumarem, anakko. Limmabasak iti restaurantyo ken ni kumarem Abi itay, baket. Ania ngay ti damag, lakay? Adu ti customeryo. Ay, ket mayat a no kasta, lakay. Dakkelto ti pagbingayanmi ken ni Mare Abi no kua. Mapanmonto met pasiaren ti restaurantyo a, baket. Ay, wen a, lakay. Mapanakto no saanak a busy. Ala, agpelleskan ta itimplaanka iti kapem, lakay. Gimmatangka kadin iti asukar? Aniaka la ketdin aya, lakay? Siak pay ti kunam. Gimmatangakon a. Intugotmo ti anakta? Wen, ngem dika madanagan, ta nagpayongkami met a rimmuar. Mare Merlin! Mare, addaka kadi? Addaak ditoy, Mare. Sumrekka lattan a. Ti anakmo ngay, Mare? Ay, nakaturog pay laeng, Mare. Ay, ania ngay ti umaymo ibaga? Immayak ta itedko ti bingaymo ita a bulan. Ha? Adda a dagusen, Mare? Wen a. Kaasi ti Apo, adda met naurnong. Ay na, agyamanak a, Mare. Awan aniamanna, Mare. Isu pay a maigatang iti masapsapul. Ha? Daytoy laeng ti itedna? Ti kuna ni lakayko ket adu kano met ti customer-mi. Wenno, sinaurnak ti kumare. Oh, Mare, napaulimekka met. Ay, kua, Mare. Adda la nalagipko. Intedmo kadi met laeng ti bingay ti kumarem, Abi? Nalpasen a, nanang. Ania ngay ti kunana kenka? Siempre, naragsak. At least, adda nabingayna. Ket, kumusta met da Dencio idiay? Saanda a marigatan iti trabahoda? Saan, nanang. Adda met ketdi kaduana. Ket husto a, narigat met no trabahona amin a klase ti trabaho idiay. Isu ngarud nga imbagak ken Manong Dencio nga agayab iti kaduana, nanang. Mangantan, lakay. Sinigang a karne ti baboy. Wen, inted ni Mare Abi ti bingayko itay. Isu a gimmatangak iti naimas a pangrabianta, lakay. Di, dakkel met ti bingaymo, baket. Sakto laeng. Adda maigatang iti bagas? Wen, adda met. Mayat ngarud a no kasta. Nag-click ti restaurantyo iti kumarem. Wen, lakay. Isuna laeng ta medyo agduaduaak. Ha? Panagriknak ket sasaorannak ti kumarek. Ania? Di agimbestigarka a, baket. Saan met a mabalin a saorannaka. 50-50 ti bayad ti puonanyo. Umayka man pay, Manong Dencio. Apay kadi, Abi? Daytoy kadi laeng ti sales tayo? Wen, dayta laeng. Sigurado kayo, a? Awan ti kinupityo? Ay, saanmi met nga aramid ti mangala iti saanmi a kukua. Sa maysa, adda met ti CCTV. Ah? Nasayaat met ngarud no kasta. Ala, alaek amin daytoy. Amin a koleksion? Wen a. Apay, adda parikut? Ay, awan met ketdi a. Ngem mangibatika koma iti pagbariami kadagiti customer. Amangan no buo manen a 1,000 ti ibayadda. Sige, mangibatiak iti 2,000 laeng. Mabalin dayta. Ti napateg ket adda. Oh, kumustakayo metten ditoy, Manong Dencio? Nasayaat latta met, Merlin, adingko. No immayka tapno mangala iti koleksion, awanen. Innala ni Abi aminen itay. 2,000 laeng ti imbatina. Saan met ketdi. Immayak laeng ta kayatko a bisitaen ti restaurantmi iti gayyemko. Agtugawka pay a. Ne, adda met gayam extensionna iti ruar. Wen, nangikargakami iti lamisaan ken tugaw. Tapno saan a crowded ditoy uneg. Ay, wen a, mayat ti napanunotyo. Adu met gayam ti customer. Wen, isu a medyo dakkel met ti sales tayo. Panawanka pay biit a. Amangan no ma-overcook ti lutlutuek. Ituloytanton ti agistoria inton madamdama. Agurayka man, Abi, anakko. Apay kadi, Nanang? Pudno kadi a balitok dayta kuintasmo? Wen, Nanang, pudno dayta. Dayta ti nangigatgatangam iti koleksion iti restaurant. Saan met ketdi, Nanang. Maysa laeng ti kuentas a ginatangko. Ti dadduma, imbayadkon iti loanko. Ania la ketdin aya, anakko? Ammo kadi ni Marlene nga imbayadmo iti loanmo ti koleksionyo? Wen, Nanang, impakadak kenkuana. Sige laeng kunana met kaniak. Ay, ay, siguraduem laeng a. Wen kadi, Nanang. Apay, ania ti panagkitayo kaniak aya? Ulbod! Ditoy balay kadi ti naggapuan ni Abi, baket? Awan met nga immay dayta nga Abi. Apay kadi? Ni, nasalawko dita dalan itay. Kunak, a no inyegna ti bingaymo? Idi napalabas pay a lawas nga ur-urayek, ngem awan met. Dina la adawen. Wen ngarud, lakay. Dina met iteden ti bingayko. Saan met a sigud a kastoy. Apay ngata? Dayta ti saantay nga ammo. Ken kasaritakto man ti kumarek, lakay. Agpelleska, ta sika pay laeng ti makaammo iti anakta. Adda kadi ni Abi, Nana Loleng? Awan ni Abi ditoy balay. Adda ti napananna. Saan met ngaminen a matatao ditoy balay. Adda kadi masapulmo kenkuana? Saludsodek laeng koma ti bingayko, Nana. Dina ngamin inted ti bingayko idi napalabas a bulan. Ne, kunak man no impakaammona kenka nga adda nangusaranna iti koleksionyo. Ay, awan met, Nana. Awan ti nadakdakamatna kaniak. Ay, sus, no kasta, nagulbod ngarud a. Ania la ketdin daydiay a tao? Mabalin kadi a maammuan no ania ti nangusaranna, Nana? Gimmatang iti balitok a kuintasna. Ti dadduma, imbayadna kano iti loanna. Ania? Amangan met no nagastosnan agraman ti kapitalmi, Nana. Ania ngay, Abi? Kaano nga itedmo ti bingayko? Ay, pasensiakan, Mare. Talaga nga awan pay ti maitedko kenka ita. Ne, apay ngay, Mare? Manmano laengen ti customer. Ania a manmano? Ket adu met, dika man agulbod dita. Pudno ti ibagbagak, Mare. Ammok a, imbayadmo iti loan ti kuarta. Ha? Isu ti imbaga ni Nana Loling kaniak. Awan ti nagtulaganta nga ibayadmo iti loanmo ti koleksion ti restauranta. Kua, Mare, nagipitak laeng ngamin. Isu a naaramidko ti kasdiay. Unayen, Mare. Nakaiggemka laeng iti kuarta, kastaka metten. Ay, pasensiakan, Mare. Ikkannak iti 6 a bulan. Itedko ti bingaymo. Talaga la ngamin nga awan ti mairuarko ita. Ngem diak met itarayan dayta, Mare. Saanko nga itarayan ti utangko kenka. Kumusta ngay? 6 a bulanen ti napalabas. Alaekon ti bingayko. Mare. Ania manen ti irasonmo? Ay, awan pay, mare. Kasano nga awan? Ket inaldaw met nga agluklukatka iti restaurant, mare. Ay, kua ngamin, mare. Ay na, mare. Siak metten ti maperwisio iti kasta nga ar-aramidem. No dika agtungpal iti saritaanta, isublim ti kuartak, mare. Scammer-ka met gayam. Ni, saan koma met a kasta, a, mare. Diakon kayat ti agbalin a business partner mo. Saorka met gayam. Sika laeng met ti agnumnumar iti negosiota. Ulbod daydiay a tao, lakay. Unayen ti kasta nga inaramidna, baket. Ay na, maistresakon a mangpampanunot, lakay. Scammer met gayam daydiay a kumarek. Dayta pay ketdi a negosio ti nangdadael iti relasionyo nga agkumare. Kasano met ngamin, lakay? Rimmuar ti pudno nga ugalina gapu laeng iti kuarta. Ket, ania ngaruden ti planom? Agpatulongakon ken ni Kapitan, ta agpatangken met ti kumare. Pangngaasim, Marlene, dinak koma ireklamo. Saanak nga agpatulong ken ni Kapitan no nagtungpalka koma iti saritaanta, mare. Awan pay ngamin ti cash on hand-ko ita, mare. Promise, itedkonto ti kuartam. Isublikto. Awan lat ammok dita. Maasika koma kaniak a, mare. Saan a mabalin nga agpalia ti restaurant, ta awanen ti pangalaak. Kasano koma a maasiak kenka, ket awan met kaasim iti padam a tao? Asino ti luklukuem, a? Ipasublatkon sa metten ti restaurant, nanang. No apay ngamin a dimo inted ti bingay ti kumarem, a? Imbayadko ngarud iti loan-ko. Tapno ibagak kenka, saan a pagbayad iti loan ti koleksionyo iti kumarem. Nangruna pay ket saan met gayam nga immannugot ti kumarem. Ay, awanen a, nanang. Masapul metten a maipasublat daydiay. Ay, sinayangmo laeng, anakko. Diak inggagara, nanang. No saan koma a kasta ti inaramidmo, di mayat koma. Adda koma ti source of income-mo ita. Ay, ngem awanen, nanang. Saanen a kayat ti kumarek nga agbalinkami a business partners. Ay, ket talaga a kasta, a. Saan laeng a ti negosioyo ti dinadaelmo. Agraman ti nasayaat a linnangenyo iti kumarem ket apektado gapu iti kinadakesmo, abi. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Adda ita, naludakon ni Sari. Sigurado nga umawag daytoyen. Isu nga umadayoak tapno saan a mangngeg ni Lita ti pagsaritaanmi ken ni Sari. Adda ita. Isun ti umaw-awag. Ay, hello, Sari. Hello, Paps. Addan ti inload-mo. Ket agyamanak la unay, Paps. You're always welcome, darling. Basta agsendkanto a kadagiti picture-mo, wen? Sure, Paps. Urayem ti isend-ko a picture-ko. Diay sexy a picture, wen? Wen kadi, Paps. Sige ngaruden. Urayek laengen ti isend-mo a ladawanmo, Sari, darling. Bye. Mua, mua. Asino tay nakitak a kaaw-awagmo iti cellphone-mo, a? Daya met. Oh, dika naglibak ta nakitaka. Amangan no ni Pare Pilo, a. Oho, adda laeng dita bangir a balay, ngem awagannaka, kasta? Masadut ngaruden a rummuar iti balayda. Mapankami kano agbuya iti pallot. Apay ngarud a nasken nga umadayoka ngay? Ha? Umadayo a sasawen met a bakbaketan. Ditaka man laeng. Nagadu a damdamagem, ania la ketdi. Umayak man ditoy balayyo, pare. Apay, pare, ania ti gagaram? Imbagak ngamin ken ni baketko a mapanta agbuya iti pallot. Ay, ket mapanta a, pare. Nabayagen ket a diak nakabuya iti pallot. Ay, ngem mabiit laeng, pare. Ta ka-chat-ko pay man toy chatmate-ko. Ay, na. Diak mai-chat a nalaing idiay balay. Ta kanayonnak met a sipsiputan ni kumarem. Apay, agselos pay laeng aya, pare? Ay, pirmi a, pare. Ha, bakbaketan a selosa. Sadino ti naggapuam? Napankami ngarud nagbuya iti pallot. Asino ti kaduam? Saan kadi a kunak a ni Pare Pilo? Maammoak met laeng no ul-ulbodannak, sika, Gary. Ul-ulbodan nga ibagbagam met a bakbaketan. Agsaganaka kaniak no adda maammoak, sika, Gary. Addaka met, pare. Ania ti umaymo ibaga? Agpayso kadi a napankayo nagbuya iti pallot ken ni Gary? Ay, wen, pare. Apay kadi? Kunak a, no adda sabali a napananna. Mapananna ngay koma met, pare. Ket iti babaina a. Ania? Iti kasdiay a kalakayna, makababai pay laeng met. Ay, ket permi a. Isu met la a permi a selosmo a, pare. Ay, ket natural a, ta asawak ket ngarud, pare. Baybay-ak ketdin a kumkumpormi a babai ti ka-chat-chatna dita. Ania la ketdin? Ha? Ay, wen met ketdi a, pare. Na, nabati ni Gary ti cellphone-na ditoy sofa. Ay, kitaek man no asino dagiti ka-chat-chatna. Na, adda met password-na. Ha, talaga nga adda ilemlemmeng dayta a laklakayan kaniak. Addan ni Gary. Ibatik met la ti cellphone-na ket darasek ti rummuar. Siripek man ditoy tawa. Saanna nga ammo nga addaak ditoy nga agsirsirip. Nay, daydiay, adda umaw-awag kenkuana. Hello, darling. Darling gayam, ha? Ay, naimbag met ta immawagka. Mailiwak iti nalamuyot a bosesmo. Agurayka man. Hoy, Gary! Ay, ania ti ar-aramidem dita, sika a bakbaketan? Bakbaketan gayam, ha? Yegmo dayta a cellphone ta ibaddebaddekko man laengen. Ay, huston a, huston! Nadadaelen ti cellphone-ko! Ay na! Awanen ti cellphone-ko! Ay na! Nay, apay nga addakayo, Tatang? Ania ti umayyo ibaga? Ay na, nadadael diay cellphone-ko, anakko. Impayat-payat ni nanangyo. Ay, unay metten ni Nanang. Apay nga agdadael ngay? Ay, napalalo ti imon met daydiay a tao. Bakbaketan la ngaruden, ngem agimon-imon pay laeng. Apay, Madi aya a ragragsaek ti bagik ket umadani la ngaruden ti apitko. Ngem tay inayo, killjoy met. Ala, umayak idiay balayyo, ta kasaok ni Nanang. Aniakayo met, Nanang, Tatang? No kaano pay a bimmaket ken limmakaykayon, dayta ketdin maipapan iti selos ti pagkaskastaanyo. Ti inam a, isu ketdin ti nangdadael iti cellphone-ko. Dina met ngarud masukatan. Tapno awanen usarem nga agbabai. Ay, kakaisuna a paglinglingayak a cellphone-ko, dinadaelmo ketdin. Ay, dakayo met, Nanang. Apay nga agdadaelkayo iti gamit? Aha, siak payen ti akinbasol ita? Ket ti amayo ti babaero? Kasano nga ibagayo a babaero? Ket saan met nga rumrummuar ni Tatang? Lakayen ni Tatang. Saan met laengen a makababai dayta, Nanang? Wen, saan a rumrummuar, ngem adu ti katsatsak-na a babbai. Aha. Ay, unaykayo la ketdi, Nanang. Enjoyenyo ketdi ti biagyo, ta lakay ken baketkayon. Saan a dayta selos-selos. Ta saankayo metten a teenager. Ah, nangngegmo ti kuna ti anakmo? Ay, kasta gayam. Bawal gayam nga agselosak itan. Ala ngarud, tangay isu ti kinunayo, di isu. Ay, saankayo koma met nga agpasugnod a, Nanang. Ala, ibagak ken Manang Jinky, ta sukatanna ti nadadael a cellphone-yo, Tatang. Inton maminsan, Nanang, saankayo nga agdadael iti gamit. Maminsan pay nga agdadaelkayo, awanen allowance a maawatyo kaniak. Heh, talaga nga isakityo ti amayo. Saanko nga isaksakit, Nanang. Ngem sayang ti kuarta a maigatang manen iti cellphone ni Tatang. Apay nga agseloskayo pay laeng ket baketkayo la ngaruden? Nagsakit metten ti panagsasaoyo kaniak. Sorry a, Nanang, no nasaktankayo. Ngem agdadaelkayo met ngamin. Isu pay a paggastusan. Ala nga mangrugi ita, baybay-akon ti amayo. Ragsakenyo met ketdi ti bagbagiyo. Saan man a ni Tatang ti pagproblemaanyo. Ay, ket wen a, no isu ti kunayo. Oh, adtoyen ti baro a cellphone-yo, Tatang. Ay, agyamanak la unay, anakko. Saanyonton a dadaelen ti cellphone ni Tatang a, Nanang. Sayang ti kuarta no dadaelenyo manen. Ala, saankon a dadaelen dayta a cellphone. Makichatka agingga iti kaykayatmo. Ragsakem laeng ti bagbagim. Na. Ay, Nanang, saankayo koma nga agap-apa ken ni Tatang. Pangaasiyo man. Ala wen, matungpal amin a kayatyo. Saanak lattan nga agsasao. Saankay nga agpaspasugnod, Nanang, kunak manen. O ania, inkabilmo met la iti utekmo dagiti imbagbaga dagiti annakta, sika a bakbaketan? Wen, sika a laklakayan. Na, mapanka ketdin aggao ta mangantan. Aggao ta rupam, manipud ita, kania-kaniatan, sika met ti agluto iti lamutem. Pagan-anoka nga ilutuan ngay? Ibaonmo dagiti kachatmo ta ilutuandaka. Naa, kalkalpas nga imbaga dagiti annakta a saanta nga agap-apa, ita, apaennak manen. Mangrugi ita. Dinak kasasao tapno saanta nga agap-apa. Na. Makaammoka metten iti biagmo. Ha! Na. Papanam ngay? Mapanko dalusan ti bakante a kuarto, ta idiayak a maturog. Dikan kayat a kaidda. Dayta cellphone-mo ti kaiddam no kayatmo. Ania la ketdin? Ania? Ania manen ti ipulpulong ni Tatang a saanyo nga inlutuan iti kanenna, Nanang? Ibagayo iti amayo, ta ibaonna ti katiatna a mangluto iti kanenna. Ay, unaykayo la ketdin aya, Nanang? Apay nga isakityo la unay diay amayo? Rumbeng laeng nga isu met ti agluto iti kanenna, ta awan met ar-aramidenna. Ti makitiat laeng ti paglainganna. Ala, ta kasaokto ni Tatang. Ta ngay awan gayam karbengak nga agsilos. Kania-kaniakami laengen. Uray pagturogan, sabalin ti kuarto. Ay, diyo la ketdin maayos ti bagbagiyo met. Ibagam iti amam a dinak kasasao tapno awan riray. Ala wen. Ibagak dagita ken ni Tatang, Nanang. Aniakayo la ketdin aya? Tapno awanen ti ririyo ken ni Nanang, Tatang, anusanyo a dakayo ti agluto iti kanenyo. Ay, ket wenen a, salbag daydiay nga inayo. Apay nga agpayso ngamin aya nga adu ti katiatyo? Makigaygayyemak laeng met. Makigayyem met a, no kayatna. Apay a paritannak ngay? Diyo lattan kasasao, tapno saankayo nga agap-apa. Ay, wen, nakong. Kabaelak pay met ketdi ti agluto iti kanek. Ala ngarud, awagandak laeng no adda problemayo. Nagmayaten ti kastoy. Awan disturbo ditoy pagiddaan. Makatiatko a nasayaat ni Sari. Ay, pasaray-adda pay video call-na. Ti nasayaat, ibagak man ketdi ta umawag. Nawayakami nga agsarita ta awanen diay bakbaketan a kaidda. Nawayaak met a makichat iti batchmate-ko idi high school. Balo kanon. Inton nasuronak, ibagak metten a baloak. Adda ita manen ti chatna. Basaak. Kailiwko manen ti bosesmo. Mabalin kadi nga ag-video call ta manen? Replyak a dagus. Ibagak nga isu ti umawag. Nagmayat gayam ti adda kachatna. Isu met la gayam a pagaayat daydiay a laklakayan ti makichat. Ay, ibatik pay laeng ditoy sofa toy cellphone-ko, ta mapanakon agprito iti itlog a sida. Saan sa pay met a nakariing daydiay a laklakayan. Ne, immuna a nariing daydiay a bakbaketan. Adda met ti cellphone-na ditoy sofa. Ne, adda met nag-chat kenkuana. Ay, nanta basaek man. "Good morning, my beautiful batchmate. Nangankan?" Na, ne, ne, ne. Basaek man dagiti napalabas a conversation-da. Ala, ala, ala. Daytoy ti maysa pay a chat. "Kailiwko manen ti bosesmo. Mabalin kadi nga ag-video call ta manen?" Ne, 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 ne. Kayatna a sawen, adda met ka-video call ni baketko. Ay, sus! Ay, madin sa met daytoyen. Ay, madi! Madi a talaga! Sumayet daydiay nga inayo. Adda ka-chat-na. Ka-batch-na pay. Batchmate kunana. Ay, ka-video call-na pay. Ania? Kunak man no dakayo ti adu ti ka-chat-na, Tatang. Ay, uray man ni nanangyo. Ay, ket bay-anyon a. Uray ket agpadakayo met. Ay, diak kayat. Diak kayat nga adda sabali a ka-chat ni nanangyo. Ania? Dakayo met ti agselos? Ay, mapang-urko diay ka-video call-na no makitak. Ania? Apay nga addaka manen, Jinky? Ania manen ti impulpulong dayta nalaing nga amam? Adda kano ka-video call-yo a batchmate-yo, Nanang? Adda met nga agpayso. Apay aya? Ay, saanmo a mabalin a ka-video call? Ta apay koma? Agselosak. Ania? Ha? Siakto pay ket awan karbengak nga agselos. Ita, sika ti agselos? Ay, kua. Ay, kastoy, nay. Kua. Ay, isardengtan ti maki-chat. Ay, saanakon a maki-chat iti uray a sino a babai. Basta i-block-mo dayta a ka-video call-mo, wen? Ania? Ala, makaammokayo nga agtungtong, Nanang, Tatang. Sapay koma ta maayosyo daytoy a problemayo. Ay, agsublika koman iti pangiddaanta, baket. Pakawanennak koman. Na, apay a bigla a nagsubli ti pul-oy ti angay? Apay a saanmon a kayat ti maki-chat iti sabali? Adda ngarud nabasak a chat tay batchmate-mo. Ay ket, permi metten nga agimonnak. Na, ita, ammom ti riknana. Ay, wen, baket. Isu nga isardengkon ti maki-chat. Rumbeng laeng, ta no aramidem pay, aramidek met. Ay, saanen, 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 baket. Saankonton nga aramiden. Ay, ania la ketdin? No ania ti saanmo a kayat nga aramidenda kenka, saanmo koma met nga ar-aramiden iti sabali. Papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysa pay a parang ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Miss Grace. Isagsagut kadakayo ti Danmar's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Sadino kadi manen ti papanam, Duro, lakay? Siguro, adda manen mapanmo pakipunsionan, ania? Husto ka, Mila, baket. Ita ngamin ti kasar ti anak ni Tata Ponso dita daya. Isu ti papananmi ken ni Pari Magno ita. Adu kano ket ti saganada. Ay, ania ka la ketdin aya, lakay. Yeah. Dayta lattan pakipangpanganam ti ammom a sapulen. Kasta kadi lattan ti aramidmo? Imbes a tulongannak nga aglako iti nateng tapno adda pagbiagtayo. Ngem saan met. Gapu ta dayta lattan buksitmo ti ammom nga isapul. Ni baket met. Ania la ketdin aya ti asawak? Tulongankanto inton awan papananmi ken ni Pari Magno. Sige, sige. Innakon, baket. Agur-uray ni Pari Magno dita ruar. Dika agdanag kadi. Mangyawidakto iti sidaentayo inton malem. Ay, dika manen mangibabain, Duro. Ha? Makipanganka la ngaruden, mangyawidka pay? Ha? Nagmadi ti kasta nga aramidmo. Agasem ngay dayta a kanem, Pare Duro. Pinunnom metten iti kasta unay ta plato. Arigna ket aglupiasen. Husto ka, pare. Ania la ketdin aya. Dika latta nagtagtagaring. Manganta ketdin. Inton maibusko, innak pay mangala. Aghiritak pay. Ania? Ay, ania la ketdin a kinarawet dayta? Ala, manganta ngaruden, pare. Kalpasanna, agawidtan. Siak ti mababain, gapu iti kasta nga ar-aramiden, pare. Ania la ketdin ti kumpare kaya? Ala, ala, ala. Manganta ngaruden. Innak pay mangala inton malpasko ti kankanay. Kurang pay daytoy, Pare Magno. Ala, makaammoka, pare. Basta inton malpasak a mangan, agawidakto. Makaammoka no kayatmo pay ti mabati ditoy. Wen, pare. Awan parikut nga uray mabatiak ditoy. Basta innakto pay mangala iti kanek inton madamdama. Mangisupotakto metten iti sidami idiay balay no kaskasano. Alaem dagitoy, Mera, anakko. Inka pay la ikarga idiay ref. Ipapudotto laengen ni nanangmo inton sumangpet sakbay a sidatayo. Nagadu metten dagitoy a karne, Tata. Nangalaanyo ngay kadagitoy? Sadino pay koma ngay? Inyawidko dagita naggapu iti ponsionan, anakko. Aniakayo metten, Tata? Makipangankayo la ngaruden, ngem mangyawidkayo pay laeng. Nakababain. Aniaka la ketdin aya, anakko. Ne, ne, ne. Adda itan san ni nanangmo. Simmangpeten a naggapu idiay palengke. Inka ayabanen, ta mangantayo ketdin. Naimas ti sidatayo. Ania? Apay a dimo met la garawen dagita makan, baket? Nalpaskamin a nangan ken ni Mayra nga anakta. Idinto ta sika, buybuyaem met latta dagita makan. Mangankan a. Ay na, diak kayat dagita a makan, Duro. Isu a no kayatmo, sidaem latta aminen dagita. Ania la ketdin aya ti asawak? Ala, ala, ala. No dimo kayat ti mangan, panawannak ngaruden ditoy kusina. Ibusek amin dagita makan gapu ta sayang met. Rawetka a talaga. Inton kuan, nag-high blood kan. Puro tabtaba ti kayatmo. Ay, saan a mapasamak dayta kaniak, baket. Awan dayta high blood, high blood kaniak. Ket no nagsalun-atak a tao, awanto pay sabali a marikriknak iti bagik no di ti panagbisinko no awan ponsionan a pakidar-ayak, ania ketdin. Ania? Ay, makaammoka ngaruden. Talaga a dimo kayat ti pabagbagaan. Natangken a talaga ti ulom. Dinakto ngarud pabpabasolen a no makaalaka iti sakitmo gapu iti nalabes a kinarawetmo. Ania kadi ti kunayo nga ibagayo kaniak, Nanang? Ala, ibagayon, ta adda pay napateg a papanak ita. Sadino ti kunam a papanam? Apay, mapanka kadi manen makiponsion? Husto kayo, Nanang. Isu nga ibagayon, ania ti kayatyo nga ibaga tapno saanak a mauti idiay ponsionan? Amangan no maibusanak iti makan. Pangaasim koma met, anakko. Agbaliwka koman. Ha? Ammom kadi a sikan ti pagsasaritaan dagiti tattao ditoy lugartayo gapu iti kasta nga aramidmo. Ania kayo la ketdin aya, Nanang? Baybay-anyo dagita a tattao. Mapanda met makiponsion no kayatda. A saan ket a siak ti pagsasaritaanda. Diyos ko. Ay, talaga a natangken ti ulom. Dayta lattan kinarawetmo ti ibirbirokmo. Dimo pay met matulongan ti asawam iti trabahona. Ket tulongakto latta kadi, Nanang. Basta diyon pakasikuraan dagiti mangmangngegyo. Awan bibiang dagita tattao kaniak. Ha, saan nga isuda ti mangpakpakan kaniak? Oh. Makaammoka man laengen. Makaumaka a kasarsarita. Pasig a baribar ti panagsungsungbatmo. Pare, nasayaat a nakitaka ditoy paraanganyo. Adda koman napateg a damagek kenka. Ania kadi dayta, pare? Kasla napateg nga agpayso, a. Kua, pare. Nadamagko kay nga agpasken kano ni Tata Lando inton bigat. Pudno kadi? Ay, wen, pare. Apay, kayatmo kadi ti sumurot kaniak? Wen a, pare. Makan daytan kunam man. Ania la ketdin, Pare Doro. Basta pakipunsionan, saanka nga paudi. Wen a, pare. Karne daytan kunam man. Ania la ketdi. Sige ngarud, pare. Dagasennakto lattan idiay balay inton bigat. Agkuyogtanton a mapan iti ayan da Tata Lando. Wen, pare, namnamaem a saanak a maladaw nga umay tapno saanta a maibusan. Sayang ti karne. Sadino kadi manen ti napanan ni Tatang, Nanang? Nakitak met itay a nakasukat. Ay, ket napan man nagsapulen a iti pakipunsionanna, anakko. Ammom metten daydiay nga amam. Kasla saan a mangmangan iti kasdiay nga ar-aramidenna. Ania la ketdin aya ni Tatang? Di la maum-uma iti karne. Dayta lattan ti sapsapulenna. Ania ngarud ngay, anakko? Kasdiay met ti kayatna nga aramiden. Ala, dimo lattan pakasikuran ti amam. Inka ket agripaso, gapu ta dandanin ti examyo, Mayra, anakko. Baybay-amon ti amam. Agbalbaliwto lattan no kayatna ti agbalbaliw. Wen a, Nanang, ngem nakababain la ngamin ti kasdiay nga aramidna. Mababainak payen idiay pagadalan. Gapu ta pasaray agdamag dagiti kaklasek kaniak maipapan iti kasdiay nga aramid ni Tatang. Ala, bay-am, anakko. Kasaritakto manen diay amam, bareng agbaliwen. Talaga a nagadu ti makan, Pare Magno. Ipapasta ti mangan. Talaga a nagimas dagiti insaganada, Apo Tay. Ha! Nabayagen a diak nakasida kadagiti kasta. Dimo unay a, pare. Sika lattan ti kitkitaen dagiti tattao. Dika met ngaminen malmalpas a mangan. Itayka pay laeng a sumanubli idiay ayan ti makan. Awan bibiangko kadagiti tattao. Manganda met ngamin a no kayatda. Ania la ketdin, pare? Inka pay mangala iti kanen. Adu pay ti makan. Umayka ketdin, pare. Agawidtan. Nabsogakon. Mabiit laeng ngarud, pare, sika met. Innak pay mangisupot iti sidami idiay balay. Urayennak ditoy. Ania? Talaga kadi nga awan babainmo, Doro, anakko? Ania kadi manen dayta nga ibagbagayo, Nanang? Awan met dakes wenno madi nga inaramidko. Kasano koma a kunayo a mangibabainak ngay? Saanak met a napan nagtakaw, nag-hold up wenno pimmatay dita. Nia. Nagadun ti imbagam. Ngem saan kadi a nakababain a kanayon lattan nga idiay punsionan ti ayanmo? Sapay nagrawetka met ngarud a mangan. Sapay ugalim met ti mangisupot. Makipanganka la ngaruden nga mangyawidka pay laeng. Basta punsionan, sikan ti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan kadi a mangibabain ti kasta? Unaykayo la ketdin aya, Nanang. Basta awan madi nga ar-aramidek, isu a didakon pakasikuran pay. Baybay-anyo, agsao-sao latta dagiti tattao a kayatda nga ibaga ti kayatda nga ibaga. Ngem nagalas ti kasta a pakasarsaritaam, anakko. Agbaliwkan. Sardengamon ti mapmapan a kanayon kadagiti punsionan. Tulongam ketdin a ti asawam nga aglako iti nateng idiay palengke. Wen kadi, Nanang. Tulongakto inton awanen punsionan a pakipanganak. Ania ketdi? Ania? O, adtoy ti kape, Nanang. Agkapetayo pay. Apay, awan kadi manen ti asawam? Wen, Nanang, kas iti sigud a. Napan manen nakipangan idiay punsionan. Ti ketdi laingna nga agsapul iti pasken. Ay, talaga nga awan dengdenggenna. Inton kuan, pakaisagmakanna la ngarud ti kasdiay nga ar-aramidenna. Dayta met ngarud ti pagamkak, Nanang. Amangan no makaala iti sakitna a dina oras, gapu iti kinalaingna nga agsida iti karne. Ala, bay-am, anakko. Kasaritakto manen ti asawam. Madi ti nalabes a panpannangan iti karne. Sadino manen ti papanam, lakay? Mapanka kadi manen makipunsion? Ay na. Mapalakpakanka. Gapu ta naglaingka a nangpugtomi la, baket. Wen, innak manen makipunsion dita daya. Ay na, makapasikurka a lalaki. Dayta lattan ti ammom nga aramiden. Ti lattan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabainka la unayen. Dika kadin agung-unget, baket. Alistoka a bumaket no kasta. Sige, sige. Innakon. Amangan no maladawak iti papanak. Mangalaka ngaruden iti badom. Agyankanton iti mapanmo pakipunsionan. Makapasuron ti kasta nga aramidmo. Mila, baket. Pangngaasim. Agriingka man. Apay aya, Doro? Ay, disturboka met iti pannaturog. Baket, tulongannak. Nagsakit unayen ti tiyanko. Ay, diak no maitured. Ha? Ania kadin ti mapaspasamak kenka, lakay? Oh. Ay, mabiit laeng. Riingek ti anakta. Itaraydaka laengen idiay ospital. Sige man ngarud, baket, darasem. Talaga, diakon maitured. Nakaron ti sakit ti tiyanko. Ala, mangankan, Doro. Naimbag la ketdin a, ta pinaruardaka met la a dagus idiay ospital. Wen ngarud, baket. Ngem apay ngay, nateng met dagita nakaidasar nga ipasidam kaniak, baket. Awan kadi ti karne? Manganka ketdin. Awan ti karne. Impakanmin iti aso ti inyawidmo a karne, gapu ta nabangles. Isu daydiay ti makagapu no apay a nagsakit ti tianmo. Na-food poisoning-ka gapu kadagidiay a makan. Ania? Ay, sayang pay dagidiay, baket. Sa pinagadu. Ay, diak met ngamin ammo a nabangles gayam dagidiay, baket. Dimon sayangen dagidiay a karne, Doro. Oh. Pagnakmam koman ti kasdiay a napasamak kenka. Rawetka ngamin unay, kasla saanka a mangmangan. Ala, huston, baket. Bay-am, talaga diak kayaten ti mapan makipunsion. Diak kayaten a maulit ti kasdiay a napasamak kaniak. Pare, naimbag man ta nakapasiarka. Pare, kumusta ti riknamo ngay? Ay. Napakaruanka met gayam iti daydiay a panagsakit ti tianmo. Ta food poisoning ti makagapu no apay a nagsakit ti tianmo, pare. Ay, wen ngarud, pare. Nakababain daydiay a napasamak kaniak. Sapay la koma, pare, ta agnakemkan. Pagpampanunotam koman ti kasdiay a napasamak kenka. Wen, Pare Magno. Diakton kayat ti mapan makipunsion. Agsakitto manen ti tianko. Oh, mundiakon, pare. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.